Nukpɔlawo midze agbagba miakpɔ video ya eye miadze agbagba miama videoa hã. Nu ya kpɔm mielea, ɖeko wòle abe ale woɖo gamɔ ene. Yevuwo gblɔ be death trap. Afi ya kpɔm mielea, Kɔmbotek le Sogakɔƒe ye nu ya kpɔm miele. Bridge ya ke nye afɔmɔ yi ke wodo na sukuviwo eya kpɔm miele. Azɔ medze agbagba be mawɔ interview ne school authority alo principal gake melɔ̃ o. Mewɔ susu be mawɔ interview kple sukuvi aɖewo hã wo hã wolɔ̃. Nu ka ta? Principal melɔ̃ o tɔwo hã wolɔ̃ o si ke nye the seniors hã. Enu ya mie kpɔkpɔm le afi ya according to sukuviawoa, ame yiwo ke le third year fia, ke mebia wo le woƒe nuƒoƒo mea, enua ele nenema hafi wohã wova sukua me. Efia be enu wònye wole asi trɔm le eŋu o. Nu ya kpɔm miele le afi ma enye mɔ yi ke titsawo geɖe kloe tona. Sukuviwo geɖe afi ma wotona hafi yina woƒe dɔmetri alo yina woƒe bɔdi haɔs katã le ŋdi me, ŋdɔ me, fianyi me katã koa emɔ ya ko wotona. Miawo ŋutɔ mikpɔ mɔ ya ɖa, mikpɔ nu ya ɖa. Enu ya ele ku kple agbe dome. Nenye be gbɔtɔti wɔ nu ya ge tso afi ma eyina etɔme alo tsi me direct. Etsie le nua gɔme. Azɔ hã ne wònye be wò ŋutɔ nakpɔ bridzia kple wò ŋkua, akpɔ be menye nu wònye alo mɔ wònye woanɔ edzi tom hafi o. Gakea efia be ɖekematsɔmatsɔ le emea enye nu ya le efu ɖem. School authority metsɔ ɖeke le eme o. Eye mebia sukuviawo hã be wole technical wɔm le sukua mea, wona menya be pure technical nye sukua ye woƒe practical ɖeke fi ke wowɔna le. Mikpɔ.